Ko te tangi o te whiu a te kapa pakeke o Ngāti Whakaue e tohu ana i te tīmatanga o te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Arawa Waka. Kua pau katoa te hau, engari e pupū ake ana te te hia a te hākoakoa i roto i te i roto i te āhua o te tū, te hokitanga atu ki konei, ki Kaitao o Rangipare, me te tū a ngā koeke. Ko ngā hapū tonu o Ngāti Whakaue ngā mana whenua o te kaitao o Rangipare nei. E ai ki a Kingi Biddle, ko te painga matua o te tū o ngā pakeke kia whakatinana i te taira o Ngāti Whakaue. Ehara i te mea ko te hiahia kia, kia, kia karore haere, kia pekepeke haere, engari ko te tū tika, ko te tū tūturu me te whiu a te ringa, ā, ki te kawe i ngā kōrero koia te tū o Ngāti Whakaue. Me tika tonu kia whai mai mātou te kapa rangatahi me kī, te wā ko mātou te kapa e whakatepe ana i tēnei o ngā kaupapa e tū ana ki runga i tō tātou nei whenua. E hīkaka ana te mokopuna o Ngāti Whakaue nei, a Manawa Pōhatu McGarvey Borrell, ki te mātaki i ōna koeke i mua o tana tū āpōpō. Ki au nei ko te painga o te tū o ngā koeke, ko te kite tonu i te tū, ā, te tū o tawhito, te tū o te Māori. Koirā tonu pea te pito mata o roto o ngā mahi kapa haka, kei roto tonu i a rātou ko ngā koeke. Nō reira, āe, koirā pea te tino hiranga o tā rātou tū ki tēnei o ngā whakataetae. E 5,000 ngā kaimātakitaki e āhei ana ki te noho ki ēnei tūru i raro i te marumaru nei. Mēnā he 70 tau koe, he pakeke anō hoki, haere ki tērā tēneti o ngā kaumātua, kei reira e manaakitia ana ngā kura tuarua ki tō taha. Tērā tāu wā e! I a ha ha aue! Haere mai, haere mai taku taonga! Nō reira he tohu pai tēnā Kua pakeke haere, nē, te kaupapa o te, o te kapa haka, mahi kapa haka ki te waka nei o Te Arawa. Mei kore ake ko ngā pakeke me ngā kaumātua o te iwi, kua kore pea te kapa haka o Ngāti Whakaue e eke hei toa whakaihu waka o Te Matatini. Maioha Pānapa, mā Aukaha. Ko te reo te take.